Mbuo da'nqaang da'nqaang taux mbuo nyei ih hnoi nyei zunh doz waac. Mbuo zunh doz waac mbuo mienh waac naaiv gorngv, ih hnoi nyei hoc dauh se, ih hnoi nyei hoc dauh mbuo gorngv taux za'gengh nor mbuo gorngv mv dungx muangx lorqc, mv baac ndaauv haic nyei. Mv dungx muangx nor mv baac daux gaux aqv. Mv dungx muangx mienh gox loz-hnoi gorngv gouv-laic. Mv dungx muangx mienh gorngv loz-hnoi gouv-laic. Mienh gox gauh gorngv nor yie gorngv dorngc. Aengx mbuo jangx taux mbuo mienh nor gorngv gouv-laic camv haic. A'jang jiez gorn gorngv zeiz wuov sueih nor gorngv taux mbuo corc mv guangc naaic, mbuo gorngv nyei, mbuo zaamc nyei mv baac mbuo mv zeiz nyei. Naaic mienh gox gorngv mbuox mbuo hnangv, mbuo mv zeiz gorngv zeix lungh zeix ndau hnangv nor daaih, fu'hei zeiv mueic maaih faam gorngv faam doic, mbuo mv zeiz longc naaic mbuo gorngv nyei, mbuo mv longc naaic. Ih hnoi gorngv taux mv dungx muangx mienh gorngv loz-hnoi nyei gouv-laic. Loz-hnoi nyei gouv se gouv-laic se mv tengx mbuo ih jaax hnoi duqv longx. Mbuo mangc nduov ih hnoi nyei nduov, ih hnoi nyei Ging-Sou nor mbuo longc Da'yietv Ti^mo^tai da'1 zaang da'3 taux da'4 caux Nyeic Ko^lin^to da'6 zaang 14 taux 18. Mbuo ih hnoi ndaauv dien nyei, mbuo mienh muoz mbuo longc dien noic oc. Nduov mbuo hnangv naaiv gorngv nor mbuo za'naaiv nduov mv gorngv hnyouv camv nor mbuo mangc wuov Ging-Sou waac-nyouz mbuox mbuo. Mangc Ging-Sou waac-nyouz mbuox mbuo, Baulo ninh duqv kuinx taux fai hatc wuov deix jiu-baang gorngv taux mv dungx muangx loz-hnoi nyei gouv-laic. Da'yietv ninh gorngv, Yie kuinx meih mbuo yiem njiec E^fe^so Zingh hnangv zinh ndaangc yie oix kuinx Maa^si^ndo^nie wuov nor, wuov zanc yie kuinx mienh nor. Wuov, kuinx meih mbuo wuov zanc kuinx nzunc mi'aqv. Ih zanc mbuo aengx yiem E^fe^so Zingh yie aengx kuinx nzunc mbuo. Se mbuo jangx taux hnangv wuov yiem Maa^si^ndo^nie kuinx nzunc mbuo, wuov zanc yie kuinx meih mbuo nor, yiem maanc sic, yiem naaic maaih deix mienh gorngv nyungc zunh jaav leiz, gorngv loz-hnoi gouv-laic maah. Ih zanc mbuo sienx Yesu daaih, mbuo mv muangx loz-hnoi mienh gorngv loz-hnoi nyei gouv-laic aqv. Yie lorqc gorngv mbuox mienh muoz mbuo, yie kungx haiz jangx duqv nyei maa gorngv, nyei gux gorngv, njuov jorm mv kuh leiz ciqv aqv. Ciqv njuov jorm ceix mborqc mun aqv. Naaic loz-hnoi nyei gouv naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux mbuo siang nyei. Loz-hnoi ninh mbuo njaaux maaih ziex nyungc mv tengx mbuo, mbuo doqc dangh dorngx oc. Nzamc wuov da'feix ninh gorngv, oix zuqc mbuox ninh mbuo guangc, maiv dungx bun hnyouv nzamc loz-hnoi nyei gouv-laic caux loz-hnoi ong-taaix doic jiex douz zong nzamc maiv jomc doic jiex doic nyei mbuox. Naaiv deix sic kungx zoux gorn bun mienh nzaeng mingh nzaeng daaih hnangv, maiv tengx meih mbuo. Mbuo buatc mv deix waac nyei oc. Da'yietv se ninh mbuo gorngv kuinx nyei mienh, mbuox mienh, yie kuinx nzunc mbuo, ih zanc yie kuinx nzunc mbuo. Yie hatc meih mbuo mv dungx muangx loz-hnoi mienh gorngv nyei gouv-laic. Yie loc gorngv, Yie haaix nyungc zeiv mbuox yie ninh mbuo mienh gox mienh, meih kiev maengc suiv maengc mienh aah, meih naaic, meih m'jorng mienh, gorngv meih m'jorng mienh, meih m'jorng mienh nor, mba'hnoi yietv cuotv mbiaangx geh nor ziouc ziux jienv meih gaengh ndaangc nor, mv yaauc. Meih zuqc lorz wuov, meih zuqc lorz biauv daaih huin bung. Meih zuqc lorz huin bung daaih horpc nyei, mba'hnoi yietv cuotv daaih ziux jienv meih gaengh ndaangc nor, mv zuqc, meih maiv benx mienh. Meih liuz jomc, meih jomc se weic laaix meih m'jorng mienh aac, meih mba'hnoi yietv cuotv mbiaangx geh daaih ziux jienv meih gaengh ndaangc. Naaic benx gouv laic loz-hnoi nyei gouv nyei. Naaic mbuo sienx Yesu naaic mbuo mv zuqc longc naaic. Sienx Yesu naaic mbuo, ninh gorngv nor gorngv, yie kuinx meih mbuo hanc mbuo oix zuqc mbuox ninh mbuo guangc, maiv dungx bun hnyouv nzamc loz-hnoi nyei gouv-laic caux doic jiex doic ong-taaix nyei douh zong maiv jomc, doic jiex doic nyei mbuox. Mv nzunc mbuo gorngv taux doic jiex doic nyei mbuox, yie mbuo leiz mienh oix zuqc hnangv haaix nor aqv, oix zuqc zueih yietv zueih nyeic aqv. Yie mbuo leiz-zoux mienh oix zuqc zueih yietv zueih nyeic heuc aqv. Yie mbuo leiz-bienh mienh oix zuqc zueih yietv zueih nyeic aqv. Maaih deix yie mbuo naaiv leiz-leiz mienh, leiz-leiz mienh ninh mbuo gorngv leiz-leiz mienh gorngv leiz henv nor, ninh mbuo longc gorngv leiz henv. Mbuo la'bung se baeng leiz ih zanc naaiv lorz yunh naaic se tapv haic nyei. Leiz-leiz mienh ninh mbuo gorngv naaic se gorngv leiz henv. Aeqv, ninh mbuo guangc wuov wuonh, wuonh naaic se mau haic, orv mau haic, wuonh orv, wuonh orv mau naaic se gorngv leiz mv hingh mienh. Naaiv ninh mbuo tiuv พยายาม ei gouv-laic ei loz-hnoi nyei jauv. Daaih nor ninh mbuo gorngv nduov zeiv-fun, gorngv mbuo nduov fun-faqv. Naaiv mbuo, yie zunv zunv gorngv Yesu mienh mv zuqc mingh zuotc naaic. Yesu mienh mv zuqc gorngv yie mbuo leiz-zoux mienh, leiz-leiz mienh oix zuqc ei ong-taaix hnangv haaix nor gouv-laic. Mbuo ei, mbuo zuqc zuotc nyei, zuqc ei nyei se mbuo nyei doic nzengc doic se gorngv taux wuov mbuo doqc zong nyei jauv nor mbuo zuqc gorngv hnangv haaix ei, hnangv wuov heuc daaih nor mbuo yaac daaih ei wuov. Mv baac mbuo mv dungx gorngv taux haaix joux mv doix Ging-Sou mbuo mingh zuotc naaic daaih, mv doix, mv doix Ging-Sou nyei. Yesu mienh mv zuqc zuotc deix jauv. Yie gorngv deix jang, gorngv se nor gorngv taux Fu'hei, Fu'hei zeiv mueic faam gorx faam dorc. Wuov jaax lungh ndiev ndortv gorngv ndortv koiv longh muonh aac. Mbuo mienh aac nor ndortv koiv longh muonh, nor maaih koiv longh muonh aac. M'zing mangc jomc buatc wuom mingh ndortv naaic mi'aqv. Wuov m'zing mangc jomc ninh gaav zoux wuom ndortv, ndortv wuov ndiev kamx-dauh wuov ndiev, wuov ndiev mienh bei nor, maanc doic m'zing mangc jomc mv maaih dorngx. Mbuo yaac sienx gorngv loz muangx, muangx mienh gorngv, gorngv nduov buangh fun, gorngv hungh yangh bueix sou ndiev maiv doic yie. Mbuo yietc doic fu'jueiv, yietc dauh fu'jueiv daaih zuqc ong gux gorngv-baeqc nduov mbuo, se ong, ong yangh bueix sou ndiev maiv doic. Yaac muangx mienh gorngv haaix diuh ndoqv maaih jung, jung guaatv, ih jaax mv maaih. Mbuo yaac muangx mienh gox gorngv gouv. Mbuo nyei sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc muangx naaic, haaix diuh ndoqv maaih nyungc jung, haaix diuh ndoqv wuom domh ndo deix nor gorngv maaih mienv nyei wuom ndoqv wuom lorqc, mbuo mv zuqc muangx ih jaax naaiv. Janx mingh taux wuom ndoqv nzengc. Mbuo muangx seix zaangc njang nyei jauv, Ging-Sou mbuox mbuo hnangv haaix nor. Yie gorngv naaiv dien hnangv, wuov za'gengh zuqc maaih nyungc zeiv gauh ndo naaiv. Mbuo ganh hiuv, tov Singx Lingh tengx mbuo yietc zungv, yietc zungv hoqc mienh hiuv gorngv taux mbuo mv zuqc mingh hoqc naaic. Muangx loz-hnoi gorngv mbuo fu'jueiv zuqc hnangv zoux. Ih jaax fu'jueiv naaic, ih jaax naaiv gorngv gorngv zungv mv muangx. Yie nyei gu'nguaaz-fun duqv gu'nguaaz-faqv daaih. Yie gorngv meih nor, meih, yie gorngv meih, meih nor zuqc heuc haaix nyungc, meih nyei dorn naaic heuc haaix nyungc. Ninh zungv mv muangx. Mv baac longc jienv nyei jauv mbuo ziangh hoc nyei. Mv longc jienv nor mbuo mv ziangh hoc. Mienh, yie haiz liuz lauh deix, haiz gorngv, mbuo zuangx cong nor, 8 hlaax, zuangx cong zuangx funx naaic 8 hlaax. Zuangx maengc naaic gorngv, mv zenx norm hlaax zuangx maengc daaih butv gaeng haic. Meih ganh mv fuqv ndie. Mingh nzamx deix zoux zong jauv daaih gorngv zuangx maengc butv gaeng, zuangx cong mv benx, zuangx maengc mv benx, zuangx haaix nyungc mv benx. Meih ganh zuangx mv zuqc ninh nyei cun aah. Haaix nyungc haaix nor zuangx, haaix nyungc naaic haaix hlaax zuangx naaic, meih ganh hiuv, meih mv zuqc mingh ei gouv ei laic. Loz-hnoi mienh gorngv, yie mbuo zuangx 4 gueix cun naaic, 4 gueix naaic, mbuo hiuv duqv 4 gueix. Da'lorqc aqv, da'lorqc season naaic ninh daaih mv daic nyei aqv. 4 gueix cun naaic, meih haaix zanc zuangx haaix zanc zuangx. Meih zuangx 4 gueix cun naaic, wuov, mv taux yietc hnyangx dorng nor meih gaeqv mv duqv. Meih gorngv daaih gouv laic daaih, nduov mienh, ih jaax mienh nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor se gorngv zaqc, mbuo mv zuqc mingh muangx naaic. Ih hnoi mbuo hoqc naaic, ih hnoi mbuo hoqc naaic, mbuo mv zuqc muangx mienh gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv pa'li pa'laaix. Oix zuangx maengc mv butv gaeng nor, oix zuqc haaix hlaax daaih zuangx. Meih naaic, mbuo gorngv mbuox mienh gorngv maengc butv gaeng haic, gu'nyuoz maengc butv gaeng haic nor, ninh gorngv meih naaic haaix hlaax hlaax zuangx daaih weic. Naaic loz-hnoi ninh mbuo gorngv gouv hnangv, mv baac mbuo ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh naaic mv jangx benx hoqc deix jauv. Mbuo hoqc Ging-Sou hnangv haaix nor zien. Mv zuqc naaiv mbuo doqc Da'yietv Ti^mo^tai ziangx mi'aqv oc, mv zuqc naaiv mbuo mangc mv jienv ziangx lorqc, mbuo doqc jauv. Mbuo mangc Tidatc ninh gorngv taux ninh mv muangx, yie maiv muangx nor gouv laic nyei jauv. Mbuo mbuox mbuo fai hatc mbuo, njaaux mbuo mv muangx gouv laic. Mbuo muangx gaax Tidatc ninh nor gorngv oc, da'yietv zaang 14 yiemc, yie maiv muangx Yiutai Mienh nyei gouv laic, fai maaih deix guoqv gan zien leiz nyei mienh benx daaih nyei leiz laic. Mbuo muangx mv joux, longc mv joux. Maaih deix norm laangz norm guoqv nor benx daaih zuqc hnangv nor longc. Aeqv, yie mbuo bieqc norm guoqv, yiem Nzauc Leiz-Latc Sou gorngv heuc mbuo bieqc norm guoqv mv dungx muangx norm guoqv nyei leiz hatc mbuo. Leiz fai wuov la'nyauv nyei jauv nor, haaix norm guoqv maaih haaix norm leiz lorqc, mv baac mbuo gorngv taux mv horpc Tin-Hungh wuov deix leiz, mbuo mv zuotc naaic nyei aqv. Mbuo mv muangx loz-hnoi nyei gouv. Ih jaax mbuo yiem norm deic-bung naaiv jaax mv nangc hiuv duqv gorngv loz-hnoi nyei gouv. Loz-hnoi nyei gouv se gorngv taux, yiem America deic-bung naaiv se gorngv taux England daaih mborqv daaih bieqc deic-bung, Indian daaih bieqc deic-bung se hnangv haaix nor nor gorngv deix gouv hnangv, mv haiz ganh nyungc. Aeqv, Bide ninh gorngv, Bide gorngv, yie mbuo mv zeiz muangx gouv laic nyei mienh, yie mbuo muangx haaix dauh guaih qauv daaih zunh haaix nyungc. Mbuo mangc taux wuov nzaangc oc. Yie mbuo maiv zeiz muangx longc gu'guaix nyei mienh benx daaih nyei gouv laic bun mienh, bun meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei qaqv, ninh aengx oix daaih nzunc nyei sic. Se yie mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc ninh nyei hnaangx dauh. Naaiv bun mbuo yietc zungv buatc taux, mbuo mv zeiz longc Yesu, mbuo gorngv taux mbuo mv zeiz longc pou-tong mienh nyei gouv laic, la'guaih huaah daaih gorngv, gaqv daaih gorngv. Yie gorngv nzunc la'forv, maaih dauh ih zanc corc maaih, ih zanc corc maaih norm dienx taaih nyei, yiem mbuo California lorqc, gorngv duqv taux naaic hnangv. Ninh gorngv taux ninh benx wuov สถานี Janx, Janx naaiv Janx zoux hnaangx. Ninh gorngv taux gorngv Yesu mouz hnoi mouz zanc taux aqv. Hnangv hnoi Yesu taux aqv. Ninh dongh ninh gorngv wuov hnoi nor gorngv, duqv jiex ziangh hoc gorngv, mv taux, buatc Yesu yaac mv taux naaiv mienh gorngv naaic ninh. Meih gorngv Yesu hnangv nor taux ni, hnangv zanc taux ni. Ninh gorngv Yesu naaiv dorngc appointment. Ninh gorngv ninh mv gorngv ninh dorngc oc, ninh gorngv Yesu naaiv dorngc appointment hnangv. Mbuo hnamv daaih naaic zien nyei fai? Mbuo muangx gaax Yesu naaiv dorngc appointment. Mbuo mv zeiz guaih qauv yiem pou-tong nyei jauv, mbuo mv muangx haaix dauh zunh nyungc jaav leiz. Mbuo se m'zing duqv buatc jiex nyei gouv, haiz gorngv Yesu aengx daaih nzunc, mbuo longc deix gouv hnangv, mbuo longc naaic hnangv. Ih hnoi ndaamv dien nyungc mv baac yie gorngv siepv deix mangc gaax. Gorngv siepv deix doqc nzaangc aqv. Gorngv nor camv haic. Doqc nzaangc gu'nguaaic wuov liuz gorngv, Da'yietv Ti^mo^tai 1 zaang 5 yiemc gorngv, yie mbuo, yie hnangv naaiv nor hatc, se weic bun meih mbuo laanh hnamv laanh, laanh hnangv haaix nor hnamv laanh ziouc longc cing-nzengc nyei hnyouv, longc kuv laangh fim, yaac longc zien-zien sienx. Mbuo Yesu mienh naaic mbuo oix zuqc longc mv deix hnangv. Longc laanh hnamv laanh, guangc nqoi zuiz, haaix nyungc mv dorngc, haaix nyungc maiv horpc. Mbuo baamh mienh haaix nyungc gorngv nor, mbuo baamh mienh maiv haaix dauh zanc-zanc horpc lorqc. Maiv dauh zanc-zanc zoux horpc meih hnyouv lorqc, mbuo ganh puix ninh hnamv lorqc. Aengx laanh hnamv laanh longc jienv deix hnangv. Laanh hnamv laanh longc mbuo nyei kuv laangh fim, laanh hnamv laanh hnangv. Mangc gaax Yesu, mbuo ndongc haaix dorngc zuiz Yesu guangc mbuo bun mbuo. Mbuo se hnamv ga'naaiv bun mbuo, yie gorngv yie doqc siepv dien. 1 zaang 6 yiemc, mv baac maaih deix mienh guangc naaiv deix jauv mingh pien kungx nzaeng maiv lamh longc nyei sic hnangv. Maaih deix mienh za'gengh nzaeng maiv lamh longc nyei sic. Gorngv Yiutai Mienh nor, ninh mbuo nyei nzaeng nyei jauv se mbuo buatc nor gorngv taux doic jiex doic nyei zoux zong nyei jauv. Aengx mbuo ni maaih ziex nyungc maiv lamh longc, mv baac mbuo gorngv mbuo oix zuqc nzaeng, oix zuqc longc. Yie mbuo leiz-leiz mienh naaiv nor, haaix nyungc zuqc ei mv ei, mv duqv. Maaih deix mienh dorh jienv gu'nguaaz mingh mienh nyei biauv cuotv gaengh ndaangc, cuotv gaengh ndaangc mv heuc Tin-Hungh aqv, heuc, yie gu'nguaaz wuonh nzuonx oc, gu'nguaaz gan jienv nzuonx oc. Haaix dauh njaaux mbuo Yesu mienh hnangv nor fai? Mbuo mangc daaih ciev, ninh mbuo oix zuqc zoux fin-saeng njaaux Tin-Hungh nyei hatc, njaaux Tin-Hungh nyei hatc, mv baac ninh mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo ganh zungv maiv mengh baeqc. Ninh mbuo ngaengc jienv gorngv nyei sic ninh mbuo ganh maiv bieqc hnyouv. Mbuo ih zanc mbuo mangc nor, haaix dauh zoux, jangx mbuo gorngv deix sic, zoux buoz-ndin sic nyei, ninh ganh zungv mv bieqc hnyouv naaic. Nyei gu'nguaaz mingh nyei biauv nzuonx, gu'nguaaz wuonh nzuonx oc naaic. Naaic ninh bieqc hnyouv gorn-baengx nyei haaix weic haaix nyungc zuqc gorngv naaic. Maaih deix gorngv, yie mbuo ong-taaix mv duqv mingh dorngc jauv oc. Zuqc gan jienv yie mbuo nzuonx. Mbuo mangc seix zaangc naaiv, mv mengh baeqc jauv naaic maaih camv haic oc. Mbuo gan jienv gorngv dien, gan deix. Ninh mbuo oix fin-saeng njaaux Tin-Hungh nyei zien leiz-latc, mv baac ninh mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo ganh maiv mengh baeqc. ninh mbuo ngaengc jienv gorngv, yie naaiv deix sic ninh mbuo ganh zungv maiv mengh baeqc maiv bieqc hnyouv. Maaih ziex dorh mienh, yie mienh camv zunh doz, yie mienh camv nyei gorngv nyei domh zuangx waac, mv zeiz zunh doz lorqc. Gorngv domh zuangx waac ninh ganh zungv maiv duqv, ninh ganh zungv maiv zoux. Mbuo mangc seix zaangc mingh nqaang mingh ziex dorh ziex norm dorngx. Maaih ziex dauh mienh guai mienh heuc ninh faaux jiex mingh gorngv waac. Ninh gorngv daaih ninh ganh zungv mv zoux, ninh la'guaih gorngv. Siang-laangh siang-muangz mingh duqv fuqv nzuonx duqv loc. Bun mbuo dorng jaa fu'jueiv mienh houx buangv ding buangv biauv, zungv mv hiuv. Mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo Janx njaaux jiu-baang Janx, ninh zoux wuov Promise Keeper, laengz ngaengc waac siou jienv nyei, ninh koi mv norm wuic mv baac ninh ganh zungv benx m'jangc dorn hienx m'jangc dorn nyei mienh. Ih zanc yie dorng mienh camv gorngv, maaih dauh nor, fiev sou cuotv ziex daauh ziangh daauh nyei sou, njaaux mienh hnangv haaix nor dorh gu'nguaaz hlo, gu'nguaaz faix ninh nyunc nyungc hlo, ninh oix haaix nyungc, ninh ganh zungv mv dorng jaa, ninh mv baac bun ninh fiev sou nyei. Mbuo hnamv daaih ninh hiuv duqv coux nyei fai? Ninh liemh mv dorh jiex gu'nguaaz maah, ninh fiev sou cuotv daaih maah. Ih jaax lungh ndiev fai gouv nyinh gouv laic, za'gengh maaih mv deix sic, mv bieqc hnyouv ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo la'guaih gorngv, ninh mbuo la'guaih, mbuo sienx gorngv Janx naaiv deic-bung Janx wuov zouv nyanc nyei sou aac, cookbook aac. Mbuo hnamv daaih dauh dauh se ninh hnamv daaih ninh hoqc ziangx fai? Yie buatc yietc nyungc, ninh mbuo maiv hoqc, maiv zoux cuotv cookbook nor, maiv zuqc hiuv duqv gorngv haaix dauh zoux haaix nyungc gauh mienh gauh longc. Aeqv, meih zoux cuotv m'buonv sou, se gorngv mv maaih sou nor, meih zungv mv haih zouv nyanc. Yie mbuo mv maaih, yie mbuo haih zouv nyei. Mbuo mienh mv nangc maaih mienh maaiz ziangx cookbook daaih yiem jienv kitchen lorqc. Mbuo mienh ninh hnangv nor zeiz. Janx aac, dauh dauh cookbook zoux cake nor, ninh maaih ziangx cookbook. Mbuo mangc seix zaangc naaiv, gorngv camv nor yaac camv nor, mbuo aengx haih doqc duqv. Da'betv ninh gorngv, se gorngv mienh longx duqv horpc, longc duqv horpc, mienh hiuv duqv zien leiz se longx nyei. Deix aac, haaix nyungc zien leiz se longx nyei? Mbuo mangc se jaav se benx janx-zaqc, benx janx-mauv mi'aqv. South Side, mbuo hiuv duqv mborqv norm South Side, mbuo hiuv duqv naaic maaih leiz hatc jienv, naaic se longx nyei, naaic se mouz mienh zuqc dingh. Se gorngv la'guaih jiex se jiex mv duqv, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo jiu-baang nyei leiz naaic nyungc longx nyei naaic njaaux mbuo mangc wuov deix oc. Mv baac oix maiv zeiz weic kuv mienh liepc daaih, leiz-latc liepc daaih weic mienh waaic mienh caux maiv muangx Tin-Hungh nyei leiz mienh, aengx caux maiv gan Tin-Hungh nyei leiz, baamz zuiz, maiv cing-nzengc, nyei caux mangc piex Tin-Hungh, daix die maa, caux daix mienh nyei mienh. Leiz-latc naaic liepc daaih zoux hnyouv, liepc daaih hatc deix mienh. Mbuo Yesu mienh mv zuqc hatc. Yesu mienh njien-youh, deix jauv naaic gorngv mv zuqc mbuo. Mbuo zoux cing-nzengc. Yesu mienh mbuo yaac mv daix die maa, mv baac lungh ndiev seix zaangc naaiv maaih. Gorngv sieqv die daix dauh dauh bieqc hnyouv. Longc maiv horpc nyei m'jangc, ninh mbuo zoux nyei jauv mbuo mangc. Maiv luonx horngc nyei m'jangc longc m'jangc mienh, nimc mienh maaiz, maaic nyei, caux gorngv-baeqc nyei, zoux jaav zorng zengx nyei, zoux weic zuqc ngaengc zien leiz-latc nyei mienh, doz-leiz nyei mienh. Leiz-latc fiev daaih dongh deix tengx deix mienh, bun mienh bieqc hnyouv. Yie mingh sieqv die, ninh mbuo nor, naaiv zien leiz, naaiv doz-leiz se hnangv zuqc ceix, zuqc ceng Tin-Hungh jiu bun yie mbuo wuov nyungc leiz njang-laangc. Wuov deix wuov jiex waac gorngv, njang-laangc se zien njang-laangc. Mbuo Yesu mienh mbuo horpc hoqc zien leiz zien njang-laangc. Haaix nyungc mv jaav nyei, mbuo mv jiem baenh hoc. Yie mingh sieqv die, weic zuqc yie oix zuqc bieqc da'nyeic kang. Da'nyeic kang, sienx Yesu nyei mienh, sienx nyei, sienx Yesu maiv caux maiv sienx nyei maaih buonc. Mv duqv gorngv mengh aqv, bun mbuo zungv doqc Ging-Sou. Mbuo mangc gaax 2 Ko^lin^to 6 zaang 14 taux 17 doqc dorng liuz dorng aqv. Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc da'goix? Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? I nyungc mbuo hnamv daaih benx mingh mv duqv nyei. Baulo fin-saeng ninh gorngv naaiv dingh haaix mengh gorngv daaih, hnangv meih bungx daic dang maiv hmuangx daaih caux daaih, lungh hnoi zanc mv baac se gorngv meih bungx ziec dang hmuangx ninh biaux mi'aqv. Mbuo mangc norm dorngx daaih hiuv nyei. Sienx nyei mienh mv caux maiv sienx nyei mienh aah, maaih haaix nyungc jiu tong? Yie gorngv jiu tong naaiv se mv zeiz gorngv leiz waac mv caux ninh gorngv oc. Gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv aac, sienx Yesu mienh mv caux mv sienx nyei mienh aah, maaih haaix nyungc buoqc zaangc nyei jauv juangc jienv nyei? Mbuo bieqc hnyouv 15 yiemc, Giduc caux Mbaa^li^an mienv. Mbaa^li^an se mienv nyei hungh, Saadaan. Mbuo jangx mv duqv ndau waac jangx taux mienv nyei hungh se Mbaa^li^an, se mienv nyei hungh, Saadaan. Mbuo loc gorngv mienv mbuo nyei ong-taaix, Janx-Taiv loc, yie loc gorngv Janx-Taiv naaic, mbuo nyei ong-taaix, mbuo nyei gux daic mingh naaic, ninh mbuo heuc วิญญาณ naaiv, ninh mv heuc ผี naaiv. Bieqc hnyouv aqv. Mbuo mienh aah, zuqc bieqc hnyouv gorngv Mbaa^li^an mienv naaic, Saadaan naaic, mv zeiz gorngv mbuo nyei ong-taaix nyei, mv zeiz gorngv mbuo mienv nyei. Mbuo nyei gux, mbuo nyei ong daic mingh naaic, mv zeiz mienv, mbuo mienh ผี naaic, วิญญาณ. Mv gaengh benx mienv. Naaic mienv gunv jienv mbuo dauh, mbuo nyei gux, mbuo nyei maa daic mingh naaic, ninh gunv jienv. Se daaih heuc Mbaa^li^an mienv, se Saadaan. Maaih norm mbuox, naaiv norm mbuox, maaih ganh norm mbuox hnangv naaiv nor, Hnangv haaix nor da'goix, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc? Sienx Yesu, Yesu, sienx mienv, sienx mienv, hnangv haaix nor haih juangc jienv? Ging-Sou nor naaic mbuo hnangv, yie mv hiuv duqv haaix dauh hnangv nor. Yie gorngv nzunc gorngv, da'faanh mv sienx nyei jauv, mbuo ziouc gorngv gorx-youz mbuo yaac mv caux jiu tong, mv da'goix mv zeiz lorqc. Gorx-gorx youz-youz mbuo haaix dauh yaac gorx-youz mbuo zuqc jiu tong, zuqc caux ninh gorngv horpc. Maaih la'nyauv mbuo gorngv horpc, maaih duqv cuotv liuz jiu tong caux mienv nyei jauv. Mbuo mv zeiz Yesu mienh mv caux mv zoux naaic nyei. Yie mbuo hoqc 16 ninh gorngv Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih da'goix mienh, weic zuqc yie zoux Ziouv ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc hnangv haaix nor haih, hnangv Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv, yie oix caux Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv naaiv nor, Tin-Hungh gorngv nor, hnangv Tin-Hungh gorngv nor, yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem, yie yiem ninh mbuo mbu'ndongx, yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Weic Ziouv gorngv, weic zuqc Ziouv gorngv. Mbuo hnamv taux mbuo Yesu mienh, Yesu mienh zoux Yesu mienh nyei sic hnangv. Zaangc mienv mienh zoux zaangc mienv nyei sic. Meih zoux meih nyei, yie zoux yie nyei. Mbuo hnamv gaax, se gorngv zaangc mienv mienh naaic gaax mbuo joux waac naaic, yie longx funx se ninh mv hnamv hnyouv nyei mienh, ninh mv hiuv duqv hnamv hnyouv nyei mienh, ninh guaix naaic. Mbuo Yesu mienh yaac gorngv, zaangc mienv mienh, Yesu mienh yaac gorngv taux mienh sieqv jiex mienv nyei orv mbuo mv nyanc nyei, naaic weic haaix nyungc? Yie hnamv se joux waac se meih naaic nor meih hnamv mangc gaax maah. Mbuo naaic gaax ninh, hnangv mbuo zoux wuonh nzungv, sieqv mienv ong ganh caux mbenc wuov dauh nyanc hnangv, ganh dauh zungv nyanc mv duqv wuov, maaih haaix ganh ndongc naaic muonc? Yesu mienh nyanc Yesu nyei orv hnangv, hnaangx hnangv. Yesu mienh caux ninh caux zaangc mienv mienh nyanc hnaangx. Yesu mv zeiz gorngv mv hingh aqv. Yesu mv zeiz gorngv yie mv hingh deix ga'naaiv. Yesu ninh youx. Baulo fin-saeng yaac gorngv camv gorngv, yiem da'laatc maaiz maaic sueih binc weic zuqc wuov jaax Yiutai Mienh se maaih maaiz daix dungz sipv liuz mienv daaih mingh maaic da'laatc. Meih yiem da'laatc nor meih gorngv zien aqv, meih maaiz nyanc zoux nyungc yaac mv baac se gorngv meih hiuv jienv meih nyei gorx fai youz ninh mv sienx Tin-Hungh nyungc, ninh daix haaix dungz ninh mv maaih nyungc zoux, ninh guaix daix bun meih. Haiz maaih nyei. Ih jaax naaiv se maaih deix mbuo nyei gorx mbuo nyei youz naaic, hiuv duqv mbuo mingh naaic nduov daix dungz daaih, m'dauh dungz naaic nduov mv sipv mienv. Gorngv meih daaih nor, yie daaih bun meih hnangv, yie mv sipv mienv oc. Hnangv nor nor meih hiuv duqv jienv nor, ok. Mv baac yie mingh taux, yie gorngv deix ganh, yie taux yie dauh muoc nyei biauv jiex lui wuov, yie dauh jiex ninh, ninh mbuo yungz jai yungz aapv camv gorx. O, domh nauz daaih longx haic aqv. Yie daix norm aapv daaih liouh jienv ninh nyei nziaamv, dorh ninh nyei orv daaih caauv faauv daaih zorqv nziaamv nyumc da'nqaang mingh an jienv bun domh nauz, domh nauz daaih naaic longx haic aqv. Yie mbenc ninh. Ninh mbenc daaih, ninh hnangv nor gorngv mi'aqv, domh nauz daaih yie mbuo baac daix aapv. Naaiv ninh, yie mangc ninh zoux nyei gong, zorqv nziaamv-nyiemz, nziaamv da'nqaang, nziaamv-nyiemz nziaamv zuqc gorngv nziaamv da'nqaang mingh zorpc jienv. Hnangv norm mbenc domh nauz, yie daaih mv guei mv goux. Ninh gorngv se ninh gorngv, ninh mbenc se ninh mbenc, yie daaih mv guei mv goux, daaih mv nyanc ninh nyei aqv. Yesu mienh, mbuo nyei naaic nzunc gorngv Yesu mv hingh jiex fai? Zeiz nyei, Yesu hingh jiex, mv baac ninh youx, meih mv longc youx joux. Mbuo buatc mbuo gu'nguaaz, mbuo buatc mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv mingh muoqv zuqc ga'naaiv hlopv, mingh zoux buonc daaih corc da'nqaang muoqv naaic. Yesu mienh mv zeiz gorngv doqc, Yesu mienh za'gengh gorngv. Naaiv se daaih hnangv naaiv gorngv, mbuo Yesu mienh, mbuo zoux mbuo nyei, mbuo mv duqv corc buonc caux mienv jiu tong. Mbuo mv dungx maaih buonc mingh tengx zoux mienv nyei jauv. Yie gorngv mbuo naaiv, yie setv joux gorngv mbuox mbuo, Yesu mienh, mienv mv zeiz mv hingh lorqc. Yesu, Tin-Hungh mv zeiz mv hingh lorqc, duqv zuqc Tin-Hungh youx. Meih benx Yesu nyei dorn, Yesu nyei sieqv mv zeiz? Meih corc mingh guen naaiv, meih corc mingh jiu tong caux ninh mbuo, meih corc caux ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei sic. Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv, kouv hoqc nyei jauv, Yesu mienh dongh nqa'haav norm da'nyeic norm bun mbuo jangx taux Yesu mienh cin-maanc mv maaih jiu tong. Tin-Hungh ninh hnangv gorngv nzaangc siqv wuov deix, yie caux yie baeqc fingx yiem, oix yiem ninh mbuo nyei mbu'ndongx, ninh mbuo mbu'ndongx. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Weic naaiv Ziouv gorngv, tov mbuo lomh nzoih doqc, Tin-Hungh oix zoux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo zoux ninh baeqc fingx. Mbuo zoux Tin-Hungh baeqc fingx, mbuo corc maaih mienv, zoux mienv nyei. Meih corc jiu tong nyei. Mbuo naaiv yaac dorng yie gorngv mbuox mbuo, janx nyei jiu-baang, jiu-baang cuotv hnangv nor, ninh mbuo mv lo. Janx naaiv yietc hnyangx tiuv zuqc fin-saeng naaic, ninh mbuo ปัญหา, yie caux cuotv i norm ปัญหา. Maaih dauh fin-saeng ceng-hlo, ninh mbuo fin-saeng bieqc daaih jiu-baang mienh gox gorngv deix ninh siouc mv duqv, ninh mv yiem. Maaih dauh jiu-baang mienh gox, mienh gox baan naaiv, mv zeiz gorngv mienh gox, gox baan. Ninh mbuo kuangx haaix nyungc nor njongc, ninh mbuo kuangx nyei naaic, dauh fin-saeng bieqc daaih gorngv, m'deix ga'naaiv naaic kuangx naaic mv yaauc nor, zorqv ninh mbuo zunc cuotv nyei. Caux dang naaiv, tiuv dang naaiv, yie mbuo mienh gox mienh, yie mbuo nziouv hnoi lunx naaiv, yie mbuo dang yie mbuo an daaih haaix nor ziux, ih zanc maaih bieqc daaih maaih gorngv naaic mv nzueic, meih oix haaix nor an nor, laaix naaic benx la'nyauv sic nzaeng bun fin-saeng cuotv mingh. Yie mbuo sienx Tin-Hungh, yie mbuo naaiv hnangv nor, naaiv hnangv nor, meih bieqc daaih tiuv, tiuv naaiv tiuv mv duqv. Naaiv se gorngv taux, ih zanc yie gorngv naaiv se mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx jauv lorqc, mv baac gorngv taux Tin-Hungh se Tin-Hungh. Tin-Hungh mbuo, Tin-Hungh mienh mbuo mv zoux naaic. Tin-Hungh mienh se zoux Tin-Hungh nyei jauv. Pou-tong nyei jauv yie mbuo mv liuc leiz, mv gox, mv gunv. Oix benx nyei baac, yie mbuo mv haih mingh caux pou-tong mienh jiu tong. Ninh gorngv mengh nyei gorngv mbuox mbuo, sienx nyei mienh mv haih da'goih, sienx nyei caux mv sienx nyei mv haih da'goih. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc jienv yiem? Mengh gorx oc, wuov, mbuo lomh nzoih bieqc hnyouv liuz, yie doqc nqa'haav laai wuov, mbuo jangx taux Lomaa Sou 21 da'betv. Yesu gorngv, haaix dauh gorngv? Yesu gorngv, oix zuqc faix fim. Ih hnoi mbuo hoqc oix zuqc faix fim. Da'nyeic mv dungx mangc, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Maaih mienh camv nyei Oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv yie dongh Giduc aqv. Yaac gorngv ziangh hoc taux aqv. A'jang yie gorngv dauh Mienh sou, nduov sou gorngv yie mbuox nyei. Baac mbuo, yie zuqc naaic yie gorngv baac yie mv hiuv duqv dauh Mienh sou camping, liuz camping aqv. Yiem Oakland, ninh ganh maaih dienx taaih nyei benx nyei oc. Ninh ganh maaih dienx taaih nyei, dienx taaih naaic cuotv Ging-Sou nyei dienx taaih. Ninh gorngv Yesu naaic gorngv ziangx hnoi taux aqv, mouz hnoi mouz zanc Yesu taux aqv. Nqa'haav taux hnoi jiu-baang mienh buatc Yesu mv daaih nor, tong mingh naaic ninh gorngv Yesu nanv dorngc appointment. Yesu mv zien. Liuz bun mbuo jangx taux maiv dungx gan ninh mbuo. Haaix dauh gorngv nyungc yaac baac, se gorngv mbuo hoqc mv yiemc sou nor, aengx maaih ndaauv gorngv mv baac mv maaih qangx hoqc mbuo gorngv taux da'faam wuov ganh, Yesu, yie se dongh Giduc aqv. Ih zanc naaiv maaih mienh cuotv camv gorx cuotv daaih gorngv, yie se Giduc, yie nyei jiu-baang se daux gaux king gauh lingh nyei jiu-baang, se daux gaux tengx mienh lorz gong, tengx mienh zorc baengc naaic longx. Baac tov mingh ba'leuv nyei, ba'leuv Giduc aqv. Gauh zien dongh mbuo mv nyungc hnangv. Longc jienv oix zuqc faix fim. Meih haiz haaix dauh guai, haaix dauh ziangh duqv benx gorx, bun ninh taan Ging-Sou, bun ninh njaaux mbuo, mv zeiz, longc ziepc zuoqv hnyouv hnangv. Ninh mv haih mbu'ziex mv baac ninh ziepc zuoqv hnyouv hnangv. Gauh longx jienv, gauh longc jienv gorngv meih buatc ninh benx gorx, benx gauh lunx, gauh yaauc, gauh nzueic, gauh hlang, gauh hlo, gauh hlang, bun ninh zoux ninh dorh dorngc jauv. Mbuo mv haih hnangv naaic zoux. Ih hnoi mbuo ndaauv deix nyei gorngv mbuox naaiv mbuo yietc zungv daux gaux. Yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh, yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Meih nzaeng jienv yie mbuo, meih longc yie mbuo, meih benx yie mbuo Tin-Hungh. Yie mbuo mv maaih hieh hnyouv, henh hnyouv fai mingh zoux mv deix mv sienx nyei mienh, fai wuov Yiutai mienh wuov njaaux nyei leiz, wuov ei gouv ei laic loz-hnoi njaaux, loz-hnoi jauv. Yie mbuo sienx Ziouv, yie mbuo longc Ziouv nyei njaaux, longc Ziouv nyei bun yie mbuo hoqc hiuv, hoqc zungv mv hingh, corc maaih qangx mingh hoqc wuov. Ceng Tin-Hungh, tov bun Ziouv zipv njang-laangc. Tov Ziouv tengx yie mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux sienx jaav sienx dorngc nyei jauv, bun yie mbuo zaangv zien leiz yiem horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh, Tin-Hungh haaix dauh sienx horpc, Ziouv nyei Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx horpc, dauh sienx duqv zingh, sienx Ziouv ei jienv wuov dauh nyei daux gaux waac. Ceng Tin-Hungh, tov mienh muoz duqv bieqc hnyouv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen.